Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у изӕры дӕс сахаты комкоммӕ эфиры нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Кӕмӕй цы дарӕм, цӕуылнӕ зарӕм, Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хуыцаубоны сӕмбӕлдзысты сӕ бӕрӕгбоныл. Цӕттӕ кӕнын ӕм райдыдтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуамӕ рауайа хъӕлдзӕг. Бӕркадхӕссӕг фӕззӕг бафтыдта горӕты разамынды хӕстыл дӕр. Хъармгӕнӕн сезонмӕ горӕты хӕдзарад куыд цӕттӕ, уый адӕмы зонын фӕнды. Администраци сын зӕрдӕ вӕры, цӕмӕй ма тыхсой. Советон Цӕдисы хъӕбатыр инӕлар Мамсыраты Хаджумары райгуырдыл райсом ӕххӕст кӕны 115 азы. Дунеон историйы йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд. Ольгинскӕйы хъӕуы та сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбонмӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков, инӕлартӕ Ходы Алыксандр ӕмӕ Царахаты Саламджериимӕ. Кировы номыл мидхъуыддӕгты министрады Цӕгат Кавказы училищейы рауагъдонты номӕй инӕлартӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой Битарты Вячеславӕн, ахуыргӕнӕндоны 60 азы юбилейы цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты сӕм кӕй фӕкаст, уый фӕдыл. Фембӕлды иу нысан ма уыд Михаил Скоковы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕфсӕддон хицӕутты клубмӕ кӕй айстой, уый. Клубы уӕнг суӕвыны бар ис ӕрмӕстдӕр ӕфсады инӕлартӕй хъахъхъӕнынады, мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадтӕй. Клубы кадджын уӕнг у Уӕрӕсейы бӕстӕйы президент. Огромное, конечно, спасибо за то, что отметили за труды общие, коллективные по строительству Барбашева поля. Я скажу честно и откровенно, не состоялся бы проект, если бы не было поддержки и понимания, и доброго принятия участия, поддержки и морально, и финансово Вячеслава Зеленковича, как главы республики. Это действительно так. Бон раздӕр та Битарты Вячеслав фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Ӕрбацыдысты йӕм 15 адӕймаджы. Республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ радтой бирӕ фӕрстытӕ. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм спортсменты къорд ракуырдтой стъолыл теннисӕй хъазынӕн сын сӕрмагонд бӕстыхай радих кӕнын. Битарты Вячеслав бабар кодта республикӕйы исбонады министрадӕн, цӕмӕй уал сын рӕстӕгмӕ тренировкӕтӕн бынат ссарой. Фӕстӕдӕр сын ног спортивон бӕстыхӕйттӕй иуы хицӕн хай радих кӕндзысты. Автомобилон спортӕй архайӕг Джыбылты Маирбег та бахатыд республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй уыцы спорты хуызы рӕзтӕн сӕрмагонд фӕндаг саразынӕн баххуыс кӕна. Автоспортӕй ерыстӕ арӕзт ӕрцӕуынц Кавказы бирӕ субъектты. Ирон спортсментӕн та сӕхи трассӕ нӕй. Маирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕд тренировкӕтӕ фӕкӕнынц хуымӕтӕг фӕндӕгтыл. Уый та гӕнӕн ис ӕмӕ уӕззау фӕстиуджытӕм расайа, ома фӕндаггон фыдбылызтӕм. Битарты Вячеслав бафиппайдта, ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнг саразын кӕй хъӕуы. Фӕсивӕды хъӕппӕрис ӕмӕ республикӕйы разамынды ххуысӕй ӕппынкъаддӕр иннӕ аз ацы проект хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа, загъта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг. Хотя бы от руки не бросать. 60 хиирхӕфсӕн фӕзӕй фылдӕр кусдзӕн Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы боны рӕстӕг. Адӕмӕн равдисдзысты цымыдисаг программӕ. Хъӕппӕрисджынтӕ бакуыстой, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр фадат уа бӕрӕгбоны архайӕг суӕвын. Ӕппӕт уыдӕттыл дзырдтой абон администрацийы пресс-конференцийы. Журналисттӕн дзуапп лӕвӕрдта культурӕйы хайады разамонӕг Мӕрзойты Руслан. Цӕсты чи ахады, уыцы мадзӕлттӕй фӕстӕмӕ ма дзы уыдзӕн ирон чъиритӕ, бӕгӕны ӕмӕ цыхты бӕрӕгбон дӕр. Ныртӕккӕ уал ӕм сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой дыууын фондз архайӕджы. Хуыздӕр ӕфсины ном рамбулыныл чи тох кӕндзӕн, уыдон. Ӕрбацӕуджытӕй кӕй бафӕнда, уыдон та сӕ фӕлтӕрддзинад нӕ бавгъау кӕндзысты. Бар сын уыдзӕн хойраг хи къухӕй скӕнынӕн, стӕй та йӕ хӕдзармӕ ахӕссынӕн. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕны адӕм бакӕсдзысты зӕрдӕмӕдзӕугӕ концертмӕ. Сӕйраг артист дзы чи у, уый нырма нӕ рахъӕр кодтой. Зӕрдӕ ӕвӕрынц аив пиротехникон программӕйӕ дӕр. Ерыстӕ уыдзысты куыд къӕбӕргӕнджыты астӕу, цыхтгӕнджыты астӕу, бӕгӕныфысджыты астӕу ӕмӕ уыцы хъуыддаг нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, адӕмы кӕй фӕнды ӕрбамбырд кӕнын, сӕ фӕллой, сӕ бӕркад рахӕссын ӕддӕмӕ ӕмӕ ма дзы иннӕтӕн дӕр ӕгъдау скӕнын. Уыдӕтты руаджы нӕ фӕз уыдзӕни тынг рӕсугъд, Терчы был ӕрбамбырд уыдзӕни тынг бирӕ хорз адӕмтӕ, уазджытӕ нӕм уыдзысты алыхуызон республикӕтӕй ӕмӕ нӕ тынг фӕнды адӕмӕн сӕ бӕрӕгбон райдзастӕй куыд ацӕуа, бӕллиццагӕй куыд ацӕуа, чидӕриддӕр дзы бацархайа, уыдон сӕ хӕдзармӕ зӕрдӕрухсӕй куыд ацӕуой. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ рӕсугъд, цымыдисаг хъуыддӕгтӕ бацӕттӕ кӕныныл архайынц 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕйраг ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ цӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы. Горӕты алы районы дӕр байгом кӕндзысты тематикон фӕзтӕ. Бакӕсӕн дзы уыдзӕн алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ концерттӕм. Бӕрӕгбонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц районты дӕр. Хуыцаубоны Дзӕуджыхъӕу дисы цӕмӕй бафтаудзӕн йӕ цӕрджыты ӕмӕ йӕ уазджыты, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Цалынмӕ иутӕ декорацитӕ ӕвӕрынц, уӕдмӕ иннӕтӕ аив кӕнынц бӕстыхӕйтты ддаг бакаст ӕмӕ ивынц зӕронд къӕйдуртӕ. Дзӕуджыхъӕу йӕхи цӕттӕ кӕны бӕрӕгбонмӕ. Канд Дзӕуджыхъӕу нӕ, фӕлӕ ӕгас республикӕ дӕр суазӕг кӕндзӕн Цӕгат Кавказы регионты минӕвӕртты. Мы вступили в завершающую фазу подготовки сейчас. Бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ фӕвӕййынц. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕм нӕхи барӕвдз кодтам. Чысыл бакусинӕгтӕ ма нӕм ис, фӕлӕ уыдон дӕр афойнадыл аиуварс кӕндзыстӕм. Армукъатӕ, равдыстытӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ ӕмӕ алыхуызон презентацитӕ. Ӕдӕппӕтӕй 60 фӕзуатӕй фылдӕр. Сӕ сӕйрагдӕртӕ уыдзысты Сабырдзинады проспекты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн парчы. Алы адӕймаг дӕр дзы йӕхицӕн ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ ирхӕфсӕн. Зӕгъӕм, сывӕллӕттӕн сфидар кӕндзысты хицӕн хъазӕн фӕзуат. Скъолаты хистӕркъласонтӕ та фӕнд кӕнынц стыр флешмоб саразын. Мах абон ӕрбакодтам сывӕллӕттӕ, алы скъолатӕй ӕрбацыдысты ацы фӕзмӕ, цӕмӕй уыцы бонмӕ бацӕттӕ кӕной сӕхи дзӕбӕх ӕмӕ хонӕн не ппӕт горӕты цӕрджытӕ дӕр уыцы бон уыдзӕн тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕрбацӕут, хонӕм уӕ. Сӕйраг парчы уыдзӕн национ культурӕты фестиваль «Хӕлардзинады сахар», зӕгъгӕ. Йӕ архайджытӕ дыууын диаспорӕйы минӕвӕрттӕ. Бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Уыимӕ дзы саходӕн уыдзӕн алы адӕмыхӕттыты хӕринӕгтӕй. Парчы адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕндзӕн Суанты Кимы номыл паддзахадон музыкалон оркестр. Ленины номыл фӕзы азӕлдзӕн сывӕллӕтты музыкалон конкурсы архайджыты зард. Дзаджджын уӕливыхтӕ куыд кӕнгӕ сты ӕмӕ ӕфсинты арӕхстдзинадмӕ та бакӕсӕн уыдзӕн Терчы былгӕрон Хъесаты Астаны уынджы. Чъиритӕ фыцыны фестиваль райдайдзӕн райсомы 10 сахатыл. Чъиритӕй уӕлдай бӕрӕгбоны уазджытӕ саходдзысты ирон бӕгӕныйӕ. Фӕзуӕттӕ кусдзысты изӕры 7 сахатмӕ. Уый фӕстӕ та адӕмы ӕнкъарӕнтыл циндзинад бафтаудзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ концерт ӕмӕ бӕрӕгбоны салют. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг фӕзы концерты архайдзысты бынӕттон артисттӕ ӕмӕ иннӕ регионты зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Брытъиаты Феликс, Тинатин Музашвили, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн сезонмӕ. Ныридӕгӕн уал кӕнынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Горӕты администрацийы разамынд куыстытӕм бӕстонӕй кӕсы. Зӕгъӕм, Барбашовы уынджы бындуронӕй цалцӕг кӕнынц хъармдӕттӕн хӕтӕлтӕ, хъармгӕнӕн системӕ ногӕй ивынц. Уымӕй уӕлдай ма горӕты цӕгат-ныгуылӕн районы хъармгӕнӕнтӕ иууылдӕр сцалцӕг кодтой. Базылдысты ӕгтӕм ӕмӕ зымӕгмӕ цӕттӕ сты. Ахӕм куыстытӕ ма кӕнынц Дзӕуджыхъӕуккаг Весенний, Пушкины ӕмӕ Августы цауты номыл уынгты. Уӕрӕсейы хъӕуты 100 адӕймагӕй 2000 адӕймагмӕ кӕм цӕры, уым хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой фельдшерон-акушерон пункттӕ ӕмӕ амбулаторитӕ. Ахӕм хӕслӕвӕрд сӕвӕрдта Владимир Путин. Уыимӕ ма нӕ бӕстӕйы президент сӕрмагондӕй фӕсидт адӕмон фронты минӕвӕрттӕй, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ сӕрмагондӕй сӕ хъус дарой. Цӕгат Ирыстоны ахӕм куыст ныридӕгӕн цӕуы. Кировы ӕмӕ Ӕрыдоны районты медицинон бӕстыхӕйттӕ куыд кусынц, уый зоны нӕ уацхӕссӕг. Мичурины хъӕуы 1300 адӕймагӕй фылдӕр цӕры. Лӕггад сын кӕны амбулатори. Ис дзы дохтыр ӕмӕ медицинон кусджытӕ. Амбулаторийы бӕрны ма тагъд ӕххуысы машинӕ ӕмӕ рогласӕн хӕдтулгӕ дӕр. Кӕд амбулаторийы бӕстыхай сӕ ногтӕй нӕу, уӕддӕр ӕм хорз зилынц ӕмӕ йӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕй барӕсугъд кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма ӕрӕджы бауагътой интернет, кӕд сӕм компьютер нӕма ис, уӕддӕр. Алцӕмӕй дӕр хӕст стӕм. Рынчынтӕн цы хъуаг сты, хостӕй зӕгъай, оборудование, алцӕмӕй дӕр хӕст стӕм абоны бон онг. Хъаст ничи ницӕмӕй кӕны, чи рбацӕуа, алкӕмӕн дӕр ӕххуыс вӕййы. Нарты хъӕуы та сӕхи цӕрджытӕй уӕлдай ма амбулаторийы дохтыртӕ лӕггад кӕнынц сыхаг Фыййаджыбыл ӕмӕ Рассветӕн. Ацы бӕстыхай амад ӕрцыд 1989 азы. Бындуронӕй йӕ сцалцӕг кодтой 2015 азы. Медицинон бӕстыхай лӕггад кӕны 2300 адӕймагӕн. Амбулаторийы ӕдӕппӕтӕй ис 10 бынаты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сарӕзтой амбулаторийы кусджыты ӕрфарст. Басгӕрстой дзӕбӕхгӕнӕн агъуыстытӕ, кӕсынц, ӕппӕт хъӕугӕ дзаумӕттӕй цас цух сты, уымӕ. Амбулатори ма федтой Комсомольскӕйы хъӕуы. 2010 азы бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцыд. Фелсыры ныхӕстӕм гӕсгӕ медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн ам ис ӕппӕт хъӕугӕ хостӕ, цух ӕййафынц ӕрмӕстдӕр транспортӕй. Лӕггад бакӕнынӕн дохтыры фӕхъӕуы къахӕй ауайын, фӕлӕ уӕддӕр цӕрджытӕ сӕ куыстӕй разы сты. Нӕ ФАП-ы куыстӕй дӕн райгонд. Ӕрмӕст иу хъуыддаг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Хостӕ уӕй кӕныны бар сын ис нӕ, уый нӕ зонын, фӕлӕ дзы нӕй хостӕ уӕййаг. Виппайды бахъуыди, зӕгъгӕ, уӕд мӕ бон нӕу, цӕмӕй хъӕугӕ хос ссарон, ну, радтой мын. Фӕлӕ сӕм цӕмӕфӕнды дӕр куы рбаулӕфай, уӕд дын дӕ къух сараздзысты. Рейды архайджытӕ басгӕрстой Кировы районы ӕртӕ фельдшерон-акушерон пункты ӕмӕ Ӕрыдоны районы дыууӕ амбулаторийы. Инспекцийы хатдзӕгтимӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ разыйӕ баззадысты. Мӕнӕ Кировы районы, Мардоны районы цалдӕр ФАП-ы абон скодтам проверкӕ ӕмӕ рабӕрӕг и ӕмӕ дзы закъонмӕ гӕсгӕ дзы хъуамӕ цы уа, хостӕм дӕр, хостӕм гӕсгӕ дӕр, стӕй инвентарьмӕ гӕсгӕ дӕр иууыл инвентарь дзы нӕ федтам. Зӕгъинаг дӕн, ӕмӕ абоны мониторингӕй кӕройнаг мониторинг нӕу, дарддӕр дӕр ма кусдзыстӕм ӕмӕ се ппӕт ФАП-тӕ ӕмӕ амбулаторитыл дӕр ӕрзилдзыстӕм, кӕцытӕй фӕстӕ сараздзыстӕм карта доступности здравоохранения. Сӕ иртӕстытӕ Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты эксперттӕ бахӕсдзысты медицинон ӕххуысы адӕмон картӕмӕ. Интерактивон хуызы алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн медицинон объектты ӕмӕ сӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинады тыххӕй ӕппӕт информаци дӕр ссарын. Зыхъуаты Жанна, Пелиты Сабинӕ, Джиоты Николас, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны райдыдта вакцинаци кӕныны рӕстӕг. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй прививкӕ рагагъоммӕ скӕнӕн низ не руадзынӕн тынг ахъаз у. Фыццӕгты хсӕн прививкӕтӕ скодтой фӕлхасгӕнджыты барты хъахъхъӕнӕг управленийы кусджытӕ. Сӕ зӕргъы сӕ разамонӕг Цӕгат Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыр Тыбылты Алан афтӕмӕй. Ныридӕгӕн уал прививкӕтӕ фӕндзай кусӕгӕн скодтой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, скӕнӕн сӕ ис лӕвар. Цӕмӕй низ адӕймагыл ма фӕтых уа, уый тыххӕй йӕ кӕнын хъӕуы эпидемиологон хӕрзвадаты рӕстӕг. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Цӕгат Ирыстоны ӕхснырсӕгӕй арӕхдӕр рынчын кӕнынц фӕззӕджы кӕрон ӕмӕ зымӕджы райдиан. Алы аз дӕр сентябры мӕй куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд арӕзт ӕрцӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ прививкӕтӕ гриппы ныхмӕ ӕмӕ ӕхснырсӕджы низы ныхмӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ прививкӕтӕ ӕрцӕуы конд сывӕллӕттӕн, скъоладзаутӕн, рӕвдауӕндӕттӕм чи цӕуы. Мидхъуыддӕгты министрады историйы музейы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Райдыдтой нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы хъӕппӕрисӕй. Музейы дӕс залы ис. Алы историон рӕстӕг дӕр дзы бӕрӕг дары. Уӕрӕсейы паддзахады равзӕрдӕй абон онг. Уымӕй уӕлдай ма йӕ фӕхъӕзныгдӕр кодтой ног экспозицитӕй. Экскурситы рӕстӕг уазджытӕн ӕвдисдзысты Цӕгат Ирыстоны министрады уголовон кусджыты хӕрзиуджытӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ. Ӕртыккӕгӕм октябры уголовон сгӕрсты 100 азы юбилейы кадӕн музей йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Музей уыдзӕн культурон, зонадон, рухстауон, информацион, хъомыладон ӕмӕ ахуырадон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм центр. Уыимӕ канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас Цӕгат Кавказы дӕр. Ӕртыккӕгӕм октябры нӕ музей байгом уыдзӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджыты хонӕм се ппӕты дӕр. Райсом Цӕгат Ирыстоны у стыр бӕрӕгбон. 115 азы ӕххӕст кӕны дунейыл зындгонд инӕлар, Советон Цӕдисы хъӕбатыр Мамсыраты Хаджумары райгуырдыл. Йӕ фыдыуӕзӕджы хъӕу Ольгинскӕйы ацы бон у уӕлдай ахсджиаг. Арӕзт дзы ӕрцӕудзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Куыд цӕттӕ кӕнынц республикӕйы цӕрджытӕ нӕ зындгонд ӕмзӕххоны юбилеймӕ, уый базыдтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Йӕ ном ӕрмӕст нӕ республикӕйы хъуыстгонд нӕу. Инӕлар Мамсыраты Хаджумар, Советон Цӕдисы хъӕбатыр. Дунеон историйы йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд. Хӕстонтӕн нырма бирӕ азты уыдзӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Йе сгуыхтдзинӕдты кой абон дӕр ма кӕнынц, йӕ номӕн ӕмбӕлгӕ кад кӕнынц. Ольгинскӕйы скъолайы та, уӕлдайдӕр. Мамсыраты Хаджумар ацы хъӕуы райгуырд. Йӕ номыл ам ис чысыл музей дӕр. Фенӕн дзы ис йӕ къамтӕ ӕмӕ историон гӕххӕттытӕ. Ӕмбырд сӕ ӕнӕхъӕн хъӕуӕй кодтой. Музей ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ. цӕрджытӕ сӕхицӕн хӕсыл нымайынц кӕстӕр фӕлтӕрӕн се сгуыхт ӕмзӕххоны тыххӕй дзурын, амонын, хъахъхъӕнын хӕстонты кад. Скъоладзаутӕн ацы бӕстыхайы саразынц экскурситӕ. Фыццаг къласмӕ чи бацӕуы, уыдоны фыццаджыдӕр базонгӕ кӕнынц ацы музейы экспонаттимӕ. Мамсыраты Хаджумар гуырӕнбон та алы аз дӕр ӕгас хъӕуӕй сбӕрӕг кӕнынц. Ольгинскӕйы скъолайы дружинӕ дӕр уӕртӕ нӕм ногдзаутӕ куы уыдис, уӕддӕр уый ном хастам, стӕй ма ныр та азы размӕ та нын официалон ӕгъдауӕй не скъолайӕн йӕ ном радтой ӕмӕ не скъола абон астӕуккаг скъолайы номыл у. Дзӕуджыхъӕуы архивон службӕйы Мамсыраты Хаджумары тыххӕй бирӕ историон гӕххӕттытӕ ис, кӕм службӕ кодта, цӕмӕй, цӕй тыххӕй ӕмӕ кӕд хорзӕхгонд ӕрцыд ӕмӕ йе сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Ӕрбарвыстой сӕ Хъахъхъӕнынады министрады Подольскы архивӕй. Фенӕн дзы ис йӕ дипломтӕ ӕмӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм къамтӕ. Ацы гӕххӕттытӕн аргъ нӕй ӕмӕ сӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц. Музейы кусджытӕ саразынц равдыстытӕ дӕр ӕмӕ сӕм ӕрбахонынц хъӕуы хистӕрты ӕмӕ кӕстӕрты. К юбилею Мамсурова. Мамсыраты Хаджумары юбилеймӕ ацы аз мах сног кодтам фароны экспозици. Бафтыдтам ма йӕм ног ӕрмӕг. Адӕм та йӕм фенынмӕ ӕнӕмӕнг ӕрбацӕудзысты. Ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнӕм. Ӕрбахондзыстӕм та ахуырдзауты дӕр. Бацӕттӕ кодтам ӕрмӕджытӕ сайтмӕ ӕмӕ республикон газет «Северная Осетия-мӕ». Фӕлӕ уӕлдай стыр хӕзна у Хаджумары райгуырӕн чысыл хӕдзар Ольгинскӕйы хъӕуы. Бирӕ азты йыл адӕм быцӕу кодтой, кӕмӕндӕртӕн-иу йӕ уавӕрӕй сӕ цӕсгӕмттӕ ссыгъдысты. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ дӕсгай азты хӕдзар-музей заууат уавӕры уыд, каст ӕм нӕ уыд ӕмӕ быронӕй байдзаг. Ӕхсӕнадӕм йе ргом куы раздӕхта, уӕд ӕй бафснайдтой, бырӕттӕ раластой. Фӕлӕ та ууыл куыстытӕ бамынӕг сты. Фӕлӕ ӕрӕджы нӕ бӕстӕйы сгарджыты сӕйраг управлени, активисттӕ ӕмӕ меценатты ӕххуысӕй хӕдзар райдыдтой цалцӕг кӕнын. Куыстыты фылдӕр хай ныридӕгӕн конд фесты. Хӕдзар ссыгъдӕг кодтой, сцалцӕг ӕй кодтой. Ныр зилынц кӕртмӕ, ам фӕнд кӕнынц чысыл мемориалон комплекс саразын, Хаджумары бюст дзы сӕвӕрын, йӕ майдантӕ равӕрын. Хӕдзары ма саразынмӕ хъавынц къамты ӕмӕ сгуыхт хӕстонты гӕххӕттыты равдыст дӕр. Национ музейы разамынд цӕттӕ у активисттимӕ ӕмгуыст кӕнын хӕдзармӕ базилыны хъуыддаджы. Ермана Барбашова поле заммана искодтой, нӕ Плиты Иссӕйӕн дӕр скодтой. Хаджи-Умар Мамсуровы ном дӕр у тыхджын лӕг у, бирӕ зӕртӕ бакодта Уӕрӕсейӕн стыр хӕсты. Ӕмӕ дарддӕр кӕндзыстӕм хорз хабӕрттӕ. Йӕ номыл дӕр турниртӕ дӕр кӕндзыстӕм борьба йӕ алы аз. Фӕлӕ ӕнӕлыггондӕй баззад ӕндӕр фарста, чи кӕсдзӕн хӕдзармӕ, кӕй бӕрны уыдзӕн, хъӕугӕ куыстытӕн ӕхца чи дӕтдзӕн. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады нын куыд загътой, афтӕмӕй хӕдзар-музей у национ музейы хай. Музейы та загътой, иуӕй сӕм бардӕттӕг гӕххӕттытӕ кӕй нӕй, уый, иннӕмӕй та сӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр нӕй. Сӕйрагдӕр фарстайӕн, кӕй бӕрны ис Мамсыраты Хаджумары хӕдзар, дзуапп раттын сӕ бон не сси. Афтӕмӕй та, цӕмӕй музей куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса, уый тыххӕй хъӕуы закъоны домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, экспонаттӕ ӕмбӕлгӕ уавӕры дарын ӕмӕ музейы кусджыты ссарын. Ӕркӕсинаг фарстатӕ бирӕ ис, дзуапп та сын нӕма ис. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Галина Григорян, Цорӕты Чермен, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Промышленнон дизайн IT Quantum High-Tech. Цӕгат Ирыстоны рӕхджы байгом уыдзӕн кванториум. Скъоладзауты бон уыдзӕн ӕнӕфидгӕ уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ райсын. Фылдӕр инженерон ӕмӕ ӕрдззонынадон наукон къӕпхӕны. Сывӕллӕтты центры хицауад абон фембӕлдысты, кванториумы куыст кӕй цымыдис кӕны, уыдонимӕ. Технопарчы разамонӕг Алексей Котец куыд радзырдта, афтӕмӕй уый хорз фадат у скъоладзаутӕн сӕ зӕрдӕйы ахаст базонынӕн. Раиртасын ис, тынгдӕр сӕ сӕхимӕ цавӕр зонадон хуызтӕ лвасынц, уыдӕттӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ кванториум сифтонг кӕныныл бахардз кодтой 80 милуан сомӕй фылдӕр. Фӕсивӕдон парламенты проект «Иронау дзуры» фӕлгӕты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн ӕвдисынц ирон ӕвзагыл мультипликацион кинонывтӕ. Абон уал Винни-Пух равдыстой Дзӕуджыхъӕуы рӕвдауӕндӕттӕй сӕ иуы. Дарддӕр сӕ фӕндаг акӕндзысты Ӕрӕфы районмӕ. Проект равзӕрд сӕрды райдиан. Ныронг уал бабӕрӕг кодтой республикӕйы аст рӕвдауӕндоны. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой ӕстӕст мультипликацион кинонывы. Тынг ӕхсызгон нын вӕййы, ныййарджытӕ нӕм куы ӕрбадзурынц, куы нӕ ссарынц, ӕмӕ нын куы арфӕтӕ фӕкӕнынц нӕ проекты фӕдыл, уый. Фӕдзурынц нын ныййарджытӕ, сывӕллӕттӕ фӕфӕлхат кӕнынц персонажты фӕстӕ, Винни-Пухы фӕстӕ, Матроскины фӕстӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв.